Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, 12 IPA 2. Kita akan dulu ya. Alia Badra, Amelia, Andreas Eja Mukti, Asifah Aisyah, Bella Febriani, Diva Gustrizalmi, Vito Kalinang, Husen, Heru Azmi, Kiki Mayunda, Adit, apa nak pakai baju olahraga Adit? Masalah. Miftahul Musna, Muhammad Kandan, mana pakaian seragam Dan? Muhammad Rifki, Nurha Ogis Bandra, Rahma, Rika, Sofia Afra, Sonia Roza, Suci Amioza, Liviu, Yola Najma, Kofi, Manda Kelawia, Lucy Safitri, Zolifa. Oke, baik, itu yang tidak pakai seragam olahraga nanti ketika praktek ya silakan beli pakai olahraga ya. Ingat kita sudah kelas 12 ya, nanti berapa yang akan jadikan pakaian ya. Oke, baik teman sekalian, kita jumpa lagi pada pertemuan terakhir kita ya, materi apa? Permainan bola basket ya, dengan materi pola penyerangan dan pada permainan bola basket. Nah, pada pertemuan terakhir ini sesuai dengan tujuan pembelajarannya nantinya adalah seluruh siswa bisa memainkan permainan bola basket dari teknik dasar sampai ke membuat pola permainan. Nah, adapun model pembelajaran pada permainan bola basket ini adalah program based learning ya. Nanti nah, sebelum kita lanjutkan pada materi terakhir ini, kita akan lihat dulu ya tentang pembelajaran pada pertemuan minggu yang lalu. Nah, apa akan memberikan berupa kuis atau semacam tes? Siapa yang bisa, saya akan tunjuk tangan ya. Sebutkan nama-nama posisi pada permainan bola basket dan sebutkan apa tugasnya. Yusuf, silakan pilih. Posisi bola basket terdiri atas 5 posisi. Posisi 1 adalah point guard. Point guard biasanya ditempati oleh orang yang lebih pendek dari tim. Kemampuannya adalah mengirim bola dan mengumpan yang baik. 2. Shooting guard biasa dipilih dengan posisi 2. Biasa ditempati oleh penembak jitu. Itu penembak di area 3 poin, Pak. 3. Small forward biasa ditempati oleh pemain yang memiliki kemampuan 1 lawan 1. 4. Power forward biasanya ditempati oleh
Biasa fungsinya dalam permainan adalah mengambil bola atau rebound. 5 adalah center, biasa di posisi 5. Biasanya yang menempati posisi itu adalah orang paling besar tubuhnya atau yang tinggi. Fungsi utama center adalah memblocking bola atau membendung bola shooting dari lawan di area free throw. Coba. Ada lagi? Coba. Pas. Bagaimana? Yusuf? Hapus dulu, Yusuf. Pertanyaan kedua. Pertanyaan kedua. Dalam permainan atau teknik dasar bermain bola basket ada satu passing yang disebut dengan passing baseball pass, atau pada permainan keseharian kita kenal dengan passing pass flip. Pertanyaannya, apa yang dimaksud dengan pass flip dan apa kegunaannya dalam bermain bola basket? Bisa? Sonia Rosa, silakan. Jadi passing adalah istilah penyerangan dalam permainan basket. Passing sendiri kerap kali digunakan untuk menggambarkan ketika terjadi serangan balik dalam peralihan bertahan ke menyerang. Serangan balik secara cepat ini cukup dengan 1-3 umpan dalam mendapatkan bola. Lagi, pas? Bagaimana? Oke, kita play dulu. Nah, sekilas kita lihat yang apa yang disampaikan oleh Sonia tadi. Fast break adalah sebuah passing yang digunakan ketika melakukan serangan balik. Serangan cepat, 1, 2, 3 orang langsung eksekusi ke ring. Nah, teman-teman sekalian, sekarang kita lanjutkan pada materi kita pertemuan yang terakhir ini, yaitu membuat sebuah bola penyerangan dan pertahanan. Nah, sekarang kita lihat seperti apa, ya, seperti apa pola penyerangan dan pola pertahanan yang akan kita kerjakan nantinya. Kita lihat videonya. How to run transition that fits perfectly in a 5-up motion half-court offense. You'll find a link in the description box down below. But how should you teach transition offense to your team? One drill can make sense to explain the basic concept and the positioning of your players, but it is best to move on to more game-like drills and add defense once your players have a good understanding and have automated the principles of your transition offense. Playing against defense is way more challenging. Intensity and pace of the drill will be higher. In this video, I'll show you 4 game-like and effective drills with high intensity and decision-making to take your team to the next level. I also have a bonus tip for you when you have more than 10 players in practice. So stay tuned to the end. Let's get into it. Nine-player fast-break drill is a continuous 3-on-2 transition drill and is perfect to teach decision-making and how to take the numerical advantage. So we have 2 players under each basket playing defense in tandem and 3 players on offense. 2 players wait off the court on the free throw line extended on each side of the floor. All other players line up behind. The drill starts as a 3-on-2 fast break. The ball handler makes the top defender commit and pass the basketball to one of the players running along the sideline. The first option is to finish at the rim. If the player with the ball gets stopped by the back defensive player, player 1 can use the second option and make a basket cut through the key. This forces the top defender to make a decision, either to stay and let the cutter pass by, or to defend towards the baseline. Opens up the opportunity for player number 3 to show up at the free throw line.
He now has all three options depending on what the defender does. An easy mid-range shot, drive to the hoop, or make an extra pass to the player in short corner. Drill is played live until defense gets possession of the ball. In this case, the rebounder outlets the ball to the player waiting on the sideline. The receiver takes the ball to the middle to start the fast break with the original two defenders converting to offense and filling in the outside lanes and going to the other end of the floor. The remaining players make a new defense or line up off court. The drill is now repeated going the other way. Let your players run wide along the sideline. Push the ball hard and make a defender commit. Always try to take the numerical advantage and attack the rim. Second drill is one of my all-time favorite drills because it is so fast and requires quick switching between offense and defense. So basically, it is a 3-on-3 drill. Every team has 3 players active on the court and at least 3 players off court waiting on midline. Once the offensive team makes the basket or loses possession, all 3 offensive players are replaced by their teammates waiting off court. For this, each player must tag a teammate so that he can go onto the floor and defend the attack that just started. Same applies for the other team and makes it a tough drill with a lot of fast breaks. The easiest way to score is to run fast and to move the game to the opposite side of where the substitution players are waiting. Having the mindset to switch quickly between offense and defense and vice versa can make or break the game. If you have less than 12 players available, you can install a third team to substitute players. 5 offensive players spread across the baseline, and we have 5 defensive players lined up along the free throw line extended, each matched up with an offensive player. The drill starts with a pass from the coach to an arbitrary offensive player on the baseline. The defensive player, lined up across from the offensive player that receives the ball from the coach, must touch the baseline before defending. It is up to the offensive players to make an extra pass to a point guard or to start the transition offense right away. The defense sprints back and reorder their matchups. Now we have a 5-on-4 transition situation and a temporarily numerical advantage for the offense. Once there's a score or a defensive rebound, the teams reset, switch offense and defense, and go the other side. Every other situation, like a turnover or a foul, let the drill run. Adjust the drill to the way your transition offense is played. You can easily give instructions when the players are lined up. Number 4 is another great drill to teach the mindset to switch between offense and defense as quick as possible. So basically, we have a regular 5-on-5 practice game with a small but subtle difference. Whenever the coach whistles, the player who has the basketball must drop it, and the offensive team becomes the defensive team. The player matched up to the ball handler can pick up the ball and push down the floor. All other defensive players convert to offense as well and can run transition. The drill also works with fewer than 10 players. It is up to you as a coach to look for promising moments to whistle and let your players switch from defense to offense. If you are having a hard time being fair to both teams, you can find many apps for your smartphone with a random timer that will do the work for you. Promised, here's my bonus tip for you if you have more than 10 players available for a 5-on-5 practice game.
Oke, silakan semuanya ke lapangan dan dosen pimpin stretching di lapangan. Oke, silakan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ya. Satu ya. Satu dua. Satu dua dua. Oke. Dua. Belum tahan dulu. Nah, tadi kamu sudah mendiskusikannya dalam kelompok masing-masing, ya. Kemudian sudah mencobakannya pada kelompok masing-masing. Sekarang coba masing-masing ketua kelompok atau perwakilan kelompok sekarang presentasikan ke depan hasil diskusi dari praktikum pola yang kamu kerjakan di kelompok masing-masing. Kita mulai dari kelompok tiga. Silakan. Baik teman-teman, kami di sini dari kelompok 1 itu menggunakan posisi 122. Kami menggunakan posisi 122 karena di tim kelompok kami ini tidak mempunyai
center atau center yang cukup tinggi. Pemain kami yang tidak punya pemain yang cukup tinggi. Kami hanya mengandalkan dengan cara menusuk jantung pertahanan perlawanan dengan cara drive dan langsung main bola dan mengandalkan shooting dengan baik. Makanya kami di sini menggunakan posisi 1-2-2. Hanya itu penjelasan dari posisi kami 1-2-2 yang dari kelompok 1. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada satu di kelompok 1 yang akan menambahkan lagi? Sudah? Oke. Berikut kelompok 1-3-1. Silakan Yusef. Baik, kami dari kelompok 2 akan menjelaskan tentang posisi 1-3-1. Kami memiliki keuntungan dari postur center kami yang cukup tinggi dan posisi 4 atau power forward yang cukup besar. Dan kami memiliki posisi 2 shooting guard yang bagus, memiliki akurat yang bagus. Saatnya jam keempat dimulai. It's time to begin the fourth lesson. Ada kelompok mantapkan praktek polanya pada kelompok masing-masing. Oke.